Muy buenas a todos, soy Tony Mac Dynamite y aquí estamos en otro tutorial. Y sí, este es el segundo de cómo de descargar miles de efectos y bucles de sonido gratis. Gratis. Sí, ya he hecho otro video que era cómo tener música para tus videos sin copyright, 49 vistas. Vale, como sea. Este es el juego que me voy a descargar después. Vale, el Facebook, Bueno, perdón por hacerles perder el tiempo, pero es lo que pasa. Vale, aquí seleccionamos unas categorías y podemos escuchar lo que necesitamos. Por ejemplo, si vamos a descargar un sonido, necesitamos tener una cuenta ya creada en esta página que se las dejaré en la descripción. Por ejemplo, aquí tenemos muchos efectos de sonido como este. Ya no más. Este también. Ay, qué tiempos. Vale, lo primero que tenemos que hacer es o registrarnos o ya crearnos o ya tener el nombre de usuario y así es sencillo. Por ejemplo, el mío en este caso es este, pero no se lo voy a mostrar típicamente. Perdón por hacerles perder el tiempo, pero así es la cosa. Vale, como sea, una vez ya con la cuenta aquí, ya podemos descargarla los beats. Por ejemplo, el beat más popular de todos es este, el que usa Germán Garmendia en su canal de juegos. Este. Vale, qué bacano. Este me da un poco de... Este sí lo voy a descargar. Vale. Ya como ya tengo el grabador, voy a hacer unos gameplays ahí bien bacanitos de GTA San Andreas. Así a lo pro. ¿Esto qué es? Los sonidos siempre tienen que tardar en cargar, ¡Qué pena! Más o menos está bien, lo descargan. Vale, estoy explorando unos sonidos. Aquí hay varias categorías. Ustedes solo... Los dejo con la venganza del usuario. Ustedes solo eligen una aquí y enseguida ¡pum! Y enseguida eligen los sonidos que más les gusta y lo escuchan y los descargan. Incluso aquí le pueden dar me gusta y todo esto así para calificar. Pero yo no creo que eso sea tan importante. Vale, para... No me gustó. Conejo, risa, scream, va. Voy a poner otro. Animales. Ambiente, chirismas, cargón, onomatopeyas que son. Pues. Pues. Vale. Creo que ya les mostré lo que pasa. Ahora la cuestión. Aquí van las voces. Cuando ustedes descargan las voces van acá y las prueban y listo. Uy, ¿qué pasó? Me gusta cuando tenga una pérdida lo pongo. Vale. Como ya les mostré todo, ya yo tengo la cuenta, ya descargué la música que necesitaba. Ustedes necesitan o registrarse o ya con una cuenta creada se ponen. Una vez, si se van a registrar, tienen que escribir su correo electrónico, la contraseña y el nombre de usuario. Y enseguida se les va a mandar un mensaje al correo electrónico. Y entonces ustedes abren el correo electrónico y enseguida le dan clic el mensaje y enseguida les muestra la contraseña y su nombre de usuario para ingresar. Y listo. Una vez que se ingresen pueden descargar toda esta música.
Por ejemplo esta. Y esta. Uy, qué escalofrío. Vale. Creo que hasta aquí ya terminamos. Obviamente no voy a extender esto porque es muy simple. Solo tienen que registrarse y ya. Bueno, así que chao, chao.